Gelisah, hati gelisah, sejak kepergianmu. Tak sama hati. Bang Po, ketemu lagi dengan ane Bang Munir di channel Cakep Bale Bang Ji. Kita ngobrol-ngobrol lagi ya, Bang Po. Mudah-mudahan obrolan kita ini ada manfaatnya. Terutama yang lagi ngerasain gelisah, Bang Po. Ya. Gelisah itu mudah-mudahan di video ini Abang Po yang lagi ngerasain gelisah bisa ada obatnya. Atau Abang Po yang udah ngelewatin masa gelisah tapi belum bisa nyimpulin apa kegelisahan yang Abang Po rasain kemarin. Atau ada juga nih orang yang cuek gitu ya sama rasa gelisah ini. Tapi di video ini kita bisa sama-sama belajar bagaimana rasa gelisah itu bisa menghasilkan sesuatu rasa yang bisa lebih baik lagi ke depannya. Begitu. Abang Po, kita pasti tahu ya yang namanya rasa gelisah itu nggak enak banget, Abang Po ya. Begini salah, begitu salah ya. Kita sumblang-sumbleng ya, bergerak sini salah, bergerak sini apa ini, kenapa begini? Itu namanya rasa gelisah, Bang Po. Menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, gelisah itu rasa nggak nyaman, Bang Po, rasa nggak tenang, rasa cemas. Itu menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, Bang Po. Coba kita lihat nih. Oh, kegelisahan nih, gelisah ini biasanya disebabin sama dua. Bisa jadi dari dalam, bisa jadi dari luar, Bang Po. Nah, penyebab dari dalam itu ketenangan diri kita ini datangnya dari disebabin ame diri kita sendiri ya, Bang Po. Kadang-kadang kita melakukan satu hal yang nggak maksimal, yang kayaknya gue nyesel banget ngelakuin itu, akhirnya kita jadi gelisah, Bang Po. Atau kita melakukan satu hal tapi salah, itu bikin kita gelisah. Kegelisahan yang kedua ini biasanya dari eksternal, Bang Po, dari luar ya. Kegelisahan yang baik kondisi saat ini, terutama yang sekarang ini, aduh, banyak banget orang jadi gelisah karena COVID yang satu itu ya, Bang Po. Bisa juga eksternal itu sikap orang lain ke kita ya, Bang Po. Kalau kata orang Betawi itu ceneh banget, gue gedeg banget ya sama dia, dia ngelakuin kayak gini ya. Tapi itu berakibat sama kita ya, Bang Po, itu sebab dari luar. Tapi ada juga, Bang Po, kegelisahan yang kita nggak tahu sebabnya. Tiba-tiba gelisah aja ya. Yuk sama-sama kita lihat nih ya, kata gelisah ini ya. Abang Po, yang namanya rasa gelisah itu bukan jelek, Abang Po. Bukan jelek, tapi ada cakepnya juga. Ada jeleknya, ada cakepnya juga. Ada positifnya, ada yang negatifnya juga ya, Bang Po. Negatifnya nih, kita lihat dulu dari negatifnya, Bang Po. Kalau rasa kecewa sama diri kita ya, nah, dari diri kita biasanya kita suka nyesel banget sama diri kita, nyala-nyalain diri kita. Karena kadang-kadang sampai orang nangis ya. Duh, suwe banget ngapa gue begini gitu ya. Kayak gitu, Bang Po. Atau kalau orang ngerasa gelisah gara-gara sikapnya nggak ada di luar, terus kejadian-kejadian di luar, ya dia suka bisa jadi iri sama orang lain itu, Abang Po. Bisa jadi dia berpikir yang kagak-kagak, ya gitu. Nah tapi ya, Bang Po, yang namanya rasa gelisah itu ada juga manfaatnya, Bang Po. Istilahnya apa? Abang Po, biasanya rasa gelisah ini kan gara-gara kita ngerasa kita punya tanggung jawab, Abang Po. Ya makanya rasa gelisah ini bukan semata-mata sesuatu yang jelek, tapi itu sesuatu yang bagus juga, Bang Po. Artinya apa? Di rasa gelisah itu kita cuma orang yang punya tanggung jawab, dia punya rasa gelisah. Aduh, gua nggak enak banget nih begini nih. Harusnya kan gua begini gitu ya. Aduh, dia kok begitu ya, harusnya kan dia begini. Gua yang nggak enak jadinya. Begitu rasa gelisah itu, Abang Po. Jadi rasa gelisah itu kalau kita lihat dari sisi negatifnya seperti yang tadi, kita jadi kagak produktif, Pak Bang Po. Nyeselin, nyeselin, nyeselin yang terlalu lama. Tapi kalau orang yang kita mau bawa ke arah yang positif, rasa gelisah itu bisa membuat kita lebih berhati-hati dalam melakukan satu hal. Oke? Dan rasa gelisah itu sarana buat introspeksi diri kita pastinya. Dan yang satu yang paling penting tuh, Abang Po, ada orang ngerasain gelisah tanpa sebab. Oke? Secara zohiriah dia nggak ada yang dia seselin, Abang Po, nggak ada yang bikin dia gelisah. Karena ada jiwa yang kosong, akhirnya dia gelisah di situ, Abang Po. Nah, kegelisahan ini kegelisahan yang istimewa, Abang Po. Di situ kalau kita mau berpikir bahwa kegelisahan itu adalah yang kuasa lagi manggil kita untuk kita lebih dekat ame dia. Dan kegelisahan-kegelisahan yang kayak gitu udah banyak dialami sama orang-orang terdahulu kita yang ujungnya dia mendapatkan keberkahan, mendapatkan satu tingkat kehidupan yang lebih baik setelah dia ngerasain kegelisahan yang luar biasa yang dia nggak tahu apa sebabnya. Begitu dia ngedeket sama yang kuasa, belajar, bertauhid, beribadah dengan tekun, setekun-tekunnya, sehusu-husunya, dia nemuin rasa nyaman dan lepas dari pada kegelisahan yang dia rasain. Bang Munir di channel Cakep Bali Bang Ii undur diri. Semoga ini ada manfaatnya. Kita ketemu di KT selanjutnya di video berikutnya. Yang belum subscribe, di subscribe biar kita bisa ketemu di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan gelisah, Bang Po. Semangat, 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 semangat ya.